Ya, dulu. Waktunya makan siang anak perkututku. Apa? Tuh makan tisu mau. Makan siang. Diloloh. Dulu dong. Satu-satu dulu. Ini. Beneran kan? Jangan buru-buru. Nah, lu. Kalau udah lapar, kalau udah sabaran lu udah lapar. Nah, berecetan. Dulu sini. Ini di plastik tuh. Belum kenyang. Lapar banget. Terus awas kucing nih. Udah. Gantian. Terus gantian. Kamu belum kenyang. Kamu udah kenyang. Nah, dikit lagi. Udah. Makannya udah belum? Udah. Mau lagi. Anak perkutut umur 2 minggu. Umur 2 minggu. Ya. Lagi. Udah belum? Udah. Udah. Oh, udah kenyang. Kenyang belum? Wih. Kenyang belum? Dikit lagi. Oh, masalah tuh. Oh.
sasar terus. Udah. Oke. Lap dulu mulutnya. Bersihin dulu pakai tisu. Mulutnya dibersihin dulu. Udah. Belum. Belum. Dikit lagi. Oke, sudah kenyang. Udah, sekarang ngandang lagi. Kalau sudah kenyang ngandang lagi. Masuk, pintar. Ayo, masuk dalam. Ayo, sip. Udah ya, makannya ya. Dah, tutup. Oke, sip.